Lah, kito agiah lagunyo ka Singgalang Oyak Kapua. Yo, mulai kito dari Imis, dan tolong dendangkan mamak kito ko, mamak tungganai gurau kito bana ko, Mak Datuak Marah Banso dari Sungai Tarab dan rombongan. Kito agiah Singgalang Oyak Kapua. Dan itu pulo rombongan dari Atar, Mak Kijok Malin Tunggal, alhamdulillah, lah hadir pulo basamo kito. Samo ka dalam kito duduak sakali lai, dunsanak kami nan baru tibo, nan di lua, selamat datang. Kata lain, tapi tolong, dendangkan mamak kito Mak Datuak Marah Banso. Alhamdulillah, nampak jo lai sairiang pulo jo rekan baliau, Bapak Noviandri ST. Ko kaduo-duonyo nampaknyo anggota dewan, wakil kito isuak ko untuak DPRD Kabupaten Tanah Datar. Samo-samo dari Partai Nasdem, Mak Datuak Marah Banso dari Dapil Karantang Sayang, dan ko putra terbaik dari Padang Gantiang, Pak Noviandri ST, calon wakil kito untuak DPRD Kabupaten Tanah Datar, samo dari Partai Nasdem, nomor urut 5. Uda Datuak Marah Banso, onde bakandak lagu, jo kawan-kawan kanduang ka siko, samo bagurau. Biduak ketek dilamun, ombak nan hanyuik ka ulu, tibo angin mangko ka tapi, kasudahannyo sampai. Pandai bana Datuak kini manembak, manembak indak jo piluru. Kanai sabalah jantuang ati, iman di dado nan diguncangnyo. Batanyo kami ka Pak Noviandi, lai takana janji bocor ka patang ko, langik katujuah sajo pambatehnyo, ai di manyo kininyo kini. Inah. Mungkin janji Pak Noviandi itu dalam bentuk lain ko nyo tapati. Sabab baliau kini lah maletakkan jabatannyo dari Kepala Dinas Telkomsel, kini baliau baliak ka kampuang, baniaik untuak mambangun kampuang jo nagari manjadi calon wakil kito di Dapil 1 Tanah Datar, maliputi Kecamatan Tanjuang Ameh, Padang Gantiang, Lintau Buo, dan Lintau Buo Utara. Ko sabiduak bana nampaknyo jo Mak Datuak Marah Banso dari Partai Nasdem nomor urut 5, Pak Noviandri. Tolong nah. Kandak kanai lah samo, buliah bia Lagu lain-lain nah, sabalun lah seri ka kateh, tolong dendangkan bana Pak Noviandri sarato Mak Datuak Marah Banso, ka calon wakil-wakil kito untuk DPRD Kabupaten Tanah Datar dari Partai Nasdem. Sabab pado baitu nah, baringin di laman surau, pautan ayam kaduang gombak, nan punyo rajo angek garang, rajo kuaso sajak dulunyo. Mak Datuak jo Pak Noviandri ingin manjalang pulau nah, sampan lai pandayuang indak, supayo nak sampai biduak ko ka subarang, kito dayuang basamo-samo. Naik nah baliak. Mak Datuak Marah Banso kamari, jo Pak Noviandri duduak bagandiango. Oh, lalai bagandiango. Ai nan di lua ka dalam duduak malam ko. Isuak kok duduak mamak di kurisi, kami di lapiak Pak Nofri kana juo. Oh, lalai kana juo. Ai di manyo lah kini nyo kini. Nan bagurau lah parintah, musuah oi bakandak lah dibari juo. Oi di manyo lah kini nyo kini. Oi ragu den dinyo, den dinyo. Biduak ketek lah dilamun ombak, nan anyuik inyo ka ulu-ulu. Dek ulah angin mangko ka tapi, kasudahannyo sampai juo. Pandai bana lah urang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah rangkaian ati, iman di dado diguncangnyo. Ah, sudah. Lah kito daki gurau kito jo Singgalang Induak, sarato lah mairiangi pulo Singgalang Jaya, dan lah nyo puta pulo dek Mak Datuak Marah Banso ka Singgalang Oyak Kapua. Kito ansua-ansua dulu mangkek kartu permintaan dunsanak kito nan lah mulai bakandak pado malam ko. Ndak jan nyo kandak beko ado nan tatagun, lansuang sajo kito angkek kartu nan partamo. Yo, nan kandak nan partamo nampaknyo dari Mamak Tungganai alek gurau kito bana, dari Mak Datuak Marah Banso ko, sarato rombongan dari Sungai Tarab, siriang jo Pak Noviandri ST, calon kito untuak DPRD Kabupaten Tanah Datar dari Partai Nasdem. Nomor urut 5 baliau. Lagu nan kaduo dari Mak Datuak ko, Indang Payokumbuah, Taragak Kampuang Mak Datuak tadi. Dan sakali lai kami ucapkan salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuak kapado Indang Payokumbuah. Kapado tamu-tamu undangan kami, dunsanak Pagurau Tigo Luak, nan masih tagak di labuah samo ka dalam kito duduak. Dan baitu pulo kami kabakan kapado dunsanak kasadonyo, acara kito pado malam ko alhamdulillah diliput dek youtuber-youtuber terkenal kito, ya, ado Mas Beni, Bene Kapro, Minang Palala, dan Rangga Akun nyo Bang Doni, dan baitu pulo channel nyo Makson. Jadi acara kito bisa pulo sanak saksikan di YouTube-YouTube kito, kito buka sajo beko YouTube tu. Tapi jan lupo like dan subscribe, ya, untuk Bine Kapro, Minang Palala, Makson, dan lain-lain. Kito agiah dulu kandak dari Mak Datuak Marah Banso. Kato lai, Indang Payokumbuah.